Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian saksa mandeko goira guaha, goira guani a·selo saksa mande siaha. Iani gimin na·songna anga ia video agananggen, bano mairike ong·achim uarangko na·song namen koborko knae ra·na gita man·gen. Video-ko na·song sakantinba bon·enba knanggenchimode. Ia koborko nigenchim ong·ode ian Barpetani Bakboroniko man·enga. Uan goira guani a·sel saksa mande siaha inenba niksona gita man·enga. Uan a·palo kam ka·engmiting somoio ia a·sel ong·a chong·motin. Ge·a gamani kamko ka·miting somoio, a·palni kamko ka·miting somoio ia a·sel ong·aha chong·motin goira guaha. Uani a·selo ba mikka kimpritani a·selo bia an·tangni janggiko galna gita nangaha. Sianggipani biming uan Korim Ali ong·achim, bia Bakbor songoni ong·achim inenba koborona poraiataniko on·aha. Na·song sakantian RIP-ko comment section-o comments ka·e donangna gita gualpanabe. Una agreba na·songni YouTube channel-o maiba problem-rang donggenchim ong·ode, na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode, na·song angna contact ka·na gita man·gen. Screen-o angni WhatsApp number-ko on·atenga. Uanona contact ka·na gita man·gen. Nang·ni je problem dongengachim, je problem-ko na·a an·tang solve ka·na gita man·jengachim, an·tang solve ka·na man·gipakode an·tangan ka·bo. Indiba man·gijakosa angna on·atbomo, uni gimin na·song jerangan man·jengachim, na·song angna contact ka·na gita man·gen. Je dakgipa problem-ni gimin ba YouTube-ni gimin ong·genchim ong·odemo. Mongsongbate YouTube-ni gimin, Facebook-ni giminde ango contact ka·nabe, indiba YouTube-ni giminsa na·song ango contact ka·na gita man·gen.